Donc bonjour. Donc نكمل الدرس ديالنا. Donc وصلنا هنا la réaction de triester avec la soude on a conduit à préparation du glycérol plus le savon. D'accord? On a donné un exemple d'application. Si on remplace le groupement R par le groupement CH2 14 CH3. Donc on fait la réaction et on va voir qu'est-ce qu'on va obtenir. Donc ici on a donc la réaction de manière générale s'écrit RCOO, donc CH2 CHO, C de liaison R, RCOO, CH. Donc on remplace ici R par le groupement CH2 14 CH3. Donc on obtient CH3 CH2 14. Ça veut dire que CH2 il se répète 14 fois. Au lieu d'écrire CH2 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 14 fois, on écrit CH2 14. Donc COO CH2 CH2. Donc c'est la même chose, se répète 3 fois. Donc R se répète ici 3 fois. Donc c'est ça. Plus 3. Pourquoi on fait 3 ici? Parce que si on sépare le groupement RO, donc RO, donc on obtient ici 3 pour obtenir séparer le groupement R, le groupement RCO. Donc pour séparer RCO, on a 3. Donc ici on met 3, on a besoin de 3, d'accord? Donc Na plus HO moins, d'accord? C'est ça la réaction que faut retenir, c'est la réaction de saponification. Donc on obtient, donc c'est ça le triester, d'accord? C'est ça la soude, ou bien la solution basique. Donc on obtient ici, c'est le glycérol. Donc c'est CH2 CH2. Donc on casse les liaisons, donc on obtient OH plus اش يبقى لنا هنايا؟ غتبقى لنا هذا، غتبقى لنا هنا. سي اون كاس لي ليزون بحال هكا، كاس لي ليزون اون اوبتيان، عفوا غنكاسيو لا ليزون، فوالا اون اوبتيان 3 CH3 CH2 14 COO moins Na plus. Voilà la réaction. D'accord? Alors, on a CH2, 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 OH, voilà, et 3 CH3, CH2, 14, COO moins. D'accord? On casse les liaisons par ici. d'accord. إذا غنحيدو هادو، غادي نكاسيو لي ليزون من هنا، نكاسيو لي ليزون، غتبقى CH، غتبقى هنايا CH2 بلس CH بلس CH2 بلس، هاد لي بلس غادي يتغياجيو مع OH موان، دونك غتولي CH2 OH CH2 OH
CH2OH. داكوغ. وهنايا فاش غادي نكاسيو هاد ليزون من هنا، هاد ليزون غتبقى عندنا هادي البورت لو سين موان بورت لو سين بلس. دونك شحال غيوليو عندنا 3 ها 1 ها 2 ها 3 ها هي 3 COO موان. دونك COO موان بلس N بلس 3 Na بلس. داكوغ. هذه هي اللي ردي لكم لا رياكسيون ديال ديال لا saponification. Donc on va voir maintenant les propriétés du savon. شنو هما الخصائص ديال الصابون. Donc le savon est un mélange d'ions carboxylate RCOO- et d'ions sodium Na+. Voilà le savon. هذا هو le savon. هذه هي la formule اللي شفنا هنايا. Donc هذه هي la formule ديال le savon. Le savon est constitué d'ions carboxylate, هذو كيتسموا les ions carboxylate et l'ion de sodium. Donc soit on utilise l'ion de sodium ou l'ion de potassium. Donc dans les radicaux R sont dérivés d'acides gras à longue chaîne carbonée, plus de 10 atomes de carbone. Donc كيف ما استعملنا هنايا هاد لو غروبمون R، دونك راه تيكون عنده واحد لاشين كربوني بلو لونغ طويله، يعني غيكون فيها بلوس كو 10 اتوم دو كربون، يعني هنايا كتحتوي على اكثر من 10 ديال لي اتوم دو كربون. دون ليون كاربوكسيلات RCO- constituant le savon est une base qui appartient au couple acide-base RCOH-RCO-. Elle constitue de deux parties. Donc on représente le savon ici. Donc les ions carboxylates COO-, CH2, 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 CH2. Si on a R هذاك le groupement R sous هاد la forme وهذا، يعني هاد le groupement هذا مثلا وهذا وهذا voilà, on le représente de cette manière. On a la représentation topologique. On représente que les ions de carbone. Si ça, c'est un carbone, هذا carbone, هذا carbone, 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 etc. شحال عندنا هنايا؟ عندنا 15. donc 1 2 3 4 5 6. نعاود لكم هنايا. donc بحال هكا كنمثلو بقطع دي سيغمون. donc 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. donc هنايا شحال عندنا 15 ها هما يا 15 et COO-. ها هي COO-. voilà, ça la représentation ديال هاد ليون كاربوكسيلات. دونك عندنا هنايا لي دوز اكستريميتي، عندنا هاد ليكستريميتي وعندنا هاد ليكستريميتي ما تيتشابهوش، ماشي بحال بحال. داكوغ. دونك هنايا دونك هاد لا بارتي دونك اون بو لو ريبريزونتي سو هاد لا فورم بحال هكا. نمثلوها، نقدروا نمثلوها بحال هكا بحال هكا. داكوغ. اذا نقدروا نمثلوها على هذا الشكل. اذا كنسميو هذا الذيل وهذا الراس. اذا هذا هو الراس وهذا هو الذيل. دونك هذه سي لا تيت وهذه لا كو. دونك هاد لا تيت تيكون محب للماء هيدروفيل، وهاد لاشين كربوني كتكون هيدروفوب، يعني غير محبة للماء ولكن محبة. اذا هذه غير محبة للماء وهذه محبة للماء. دابا مثلا لو سافون فاش تنديروا تيكون عندنا مثلا الحوايج مسخين، اشنو تنديروا الصافون. علاش لو سافون باش كي اتيري لينا هذوك الاوساخ. يعني اشنو تيوقع في لو ميكانيزم رياكسيونيل. دونك هاد لا بارتي كو هي غير محبة للماء. اذا فاش كنكون مثلا شي قطعه ديال الثوب مسخه تنديروها في الماء وتنديروا معها الصابون، يعني لا بارتي اللي كتفاعل لينا كتمشي مع الماء هي COO- ديال لو سافون.
هاد لا بارتي ديال الصافون هي اللي كتمشي لينا مع الماء، ولا بارتي كو هي اللي كتمشي لينا كتاتاكي لينا هادوك الاوساخ باش تتحيدهم. داكوغ. دونك هنايا donc les têtes hydrophiles sont attirées par l'eau. Donc les têtes hydrophiles sont attirées par l'eau, tandis que les queues hydrophobes restant à l'extérieur formant des bulles et de la mousse. D'accord. Donc هذيك la mousse ou bien هذيك الرغوة اللي تبان لنا ديال الصافون هي la partie queue. D'accord. Le savon est un bon nettoyant ayant la propriété principale est d'améliorer le pouvoir mouillant de l'eau. Donc les parties hydrophobes sont solubles dans les huiles et les graisses constituant la salée du linge. D'accord. Donc هاد لا بارتي كو هي اللي محبه تتمشي لينا تترسب لينا على الاوساخ باش كتاتيغيهم. يعني هو هاد لا بارتي كو هي مذابه تذاب في محبه للزيوت، يعني تذوب في الزيوت، كتفاعل لينا مع الزيوت ومع الاوساخ اكسيتيرا. اما هاد لا بارتي لا، هذه العكس، هذه تتفاعل لينا مع الماء، محبه للماء. دونك contrôle de l'évolution d'un système chimique. دونك غادي نشرح لكم هاد القضيه ديال هذا. دابا فاش كيكون عندنا مثلا واحد القطعه عليها واحد لوسخ، دابا فاش كنديروا لو سافون اشنو تيوقع؟ كيكون هنا بيان سور الماء، اذا كاين الماء، اذا هاد القطعه ديال الثوب مثلا فيها لوسخ كنوضعوها في الماء، اذا هاد الماء فاش كنديروا فيه السافون اشنو كيوقع؟ يعني هاد لا بارتي كو كتفاعل لينا مع الوسخ، وهاد لا بارتي تيت كتمشي لينا مع الماء اكسيتيرا بحال هكا. لا بارتي كو لا بارتي كو لا بارتي تيت لا بارتي كو لا بارتي تيت لا بارتي كو اكسيتيرا. دونك لا بارتي كو كتمشي لينا ترسب لينا على الاوساخ باش تاتيريهم، ولا بارتي تيت كتفاعل لينا كتبقى مع الماء، اذا وهي يتم الاجتذاب او اقتلاع هذوك الاوساخ بواسطه ماذا؟ لا بارتي كو ديال لو سافون. Donc contrôle de l'évolution d'un système chimique. Rappel, en remplaçant l'un des réactifs, donc pour le contrôle d'évolution d'un système chimique, donc soit en remplaçant l'un des réactifs, on peut contrôler l'évolution d'un système chimique et rendre une réaction limitée رياكسيون توتال، يعني كيفاش نتحكموا في تطور مجموعه كيميائيه. دابا كيف ما شفنا في لا بارتي بريسيدونت او بيان شابيتر بريسيدون ان التفاعل ما بين الحمض الكربوكسيلي والماء يؤدي الى استر زائد الماء، ولكن هذا التفاعل كيف داير؟ محدود محدود يعني كيطلب واحد المده اطول. سي اون رياكسيون لونت et réaction limitée. Donc باش نتحكموا pour contrôler هاد l'évolution ديال les réactions ديال l'esterification on a remplacé l'un des réactifs. Donc باش نحولوا الرياكسيون من lente و limitée لرياكسيون rapide و total عوضنا ماذا؟ عوضنا l'acide carboxylique par l'anhydride carboxylique. D'accord. Donc contrôle de l'évolution d'un système chimique par un catalyseur. Donc un catalyseur est une substance qui accélère une réaction chimique sans apparaître dans l'équation de la réaction. Donc lorsque le catalyseur appartient à la même phase que les réactifs, la catalyse est dite homogène. Lorsque le catalyseur n'appartient pas à la même chaîne que les réactifs, la catalyse est dite hétérogène. Et lorsque le catalyseur est une enzyme, la catalyse est dite enzymatique. D'accord? Donc, on va voir des exercices pour mieux comprendre les deux chapitres. D'accord? Merci.